Wow, teman-teman, ini ada mainan teman-teman. Wow, mainannya berlumpur sekali. Wow, lumpurnya warna hitam teman-teman. Kita kumpulkan dulu ya teman-teman, nanti kita bersihkan. Oke teman-teman. Nah, ini ada wadahnya teman-teman. Kita kumpulkan di sini ya. Wah, berlumpur sekali teman-teman. Oh, ini ada karakter teman-teman. Karakter lagi. Wow. Wow, ini senjata teman-teman. Wow, ini besar sekali. Wow, ini panjang sekali teman-teman. Wow. Ini yang terakhir teman-teman. Oke teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan. Lalu kita cari air bersih teman-teman. Teman-teman, sebelum kita cari air bersih, subscribe-nya dulu teman-teman ya, yang belum, supaya channel kita cepat berkembang. Oke teman-teman, let's go. Wow teman-teman, ini ada bersihnya teman-teman. Kita bersihkan di sini ya. Kita bersihkan ini dulu teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini mobil balap. Di sini teman-teman. Ini teman-teman. Lihat, ini Soul Bus. Wow, mantap. Wow, lihat teman-teman. Ini truk derek teman-teman. Cepat lagi. Wow, ini yang panjang teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini kereta api cepat. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, lepas bannya teman-teman. Ini bajai teman-teman. Wow, lepas bannya. Wow, ini bannya teman-teman. Kita simpan lagi. Wow, yang ini teman-teman, besar lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini helikopter teman-teman, warna oranye. Wow, mantap. Ini teman-teman, besar lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini dump truck teman-teman. Wow, lihat. Kita simpan lagi. Ini teman-teman. Wow, ini ada bajunya teman-teman, karakter ini. Wow, kita bersihkan dulu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini Superman. Hihihi, mantap. Yang ini teman-teman. Wadidaw teman-teman, lihat. Ini mobil Formula One. Mobil balap. Kita simpan lagi. Ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini palutor. Hihihi. Sekali lagi. Wow, ini ada senjata teman-teman.
Mari kita lihat teman-teman, senjata apa ini? Wow, ini senjata mainan rupanya teman-teman. Lihat. Hihihi. Kita simpan lagi teman-teman. Wow, ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini bus telolet. Hihi. Hihi, bus teloletnya. Simpan lagi. Wow, ini kayaknya motor teman-teman. Wah, benar teman-teman. Motor GP. Huhuhu. Motor balap. Simpan lagi. Wow, ini ada karakter lagi teman-teman. Wah, haha. Ini Batman teman-teman. Batman laba-laba. Kita simpan lagi. Wow, yang ini teman-teman. Wow, ini mobil pemadam teman-teman. Pemadam kebakaran. Kita simpan lagi. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Wow, ini mobil ambulan teman-teman. Lihat. Hihi, mainannya sudah kita bersihkan semua teman-teman. Ini hasilnya. Ya, jangan lupa like dan komen teman-teman ya. Oke, bye bye, sampai jumpa.